Kalaaliulerpugut. Bane 1-imi kamp nummer 234, semifinale, mixed double U15. Qaqa Josefsen aamma Bruno K. Nathansen, Tennisklubben, unammissaat Anne-Lene Abelsen aamma Manu Steffensen, NBK. Sivert Frederiksen kommerivissoq bane 1. Bane 2-mi kamp nummer 235, mixed double U15, semifinale. Karla Kleist aamma Uffa Lynge Rex, B-67, unammissaat Ivalu J. Larsen aamma Tima Reimer, JDF. Dommeriussaaq Sakak Stock. Bane 3-mi kamp nummer 236, mixed double U17, semifinale. Kimmernaq Lyberth aamma Knud Boller, JDF, unammissaat Ilona Abelsen aamma Dickie John Thorsteinsen, NBK. Nuka Madsen dommeriussaaq bane 3. Bane 4-mi kamp nummer 237, mixed double U17, semifinale. Angajak Frederiksen, Nattoralik, aamma Emanuel Thomsen, NBK, unammissaat Arnannguaq Christiansen aamma Anton Clausen, JBF. Dommeriussaaq Arnannguaq Simeonsen, bane 4. Bane 5-imi kamp nummer 238, mixed double U19, semifinale. Malu R. Stenholt aamma Kim Filemonsen, ABK. Unammissaat Bella Biel Larsen aamma Riku Dahl Kielsen, Tennisklubben. Dommeriussaaq Anne-Lena Fussing Rosbach, bane 5. Bane 6, kamp nummer 239, mixed double U19, semifinale. Obba Olsen Filemonsen, ABK, aamma Ari Enoksen, NBK. Unammissaat Malu Holst aamma Ingerik Møller Isaksen, B-67. Dommeriussaaq Søren Grønlund, bane 6. P-69-imi Lene Dollernami haateqarpugut. Q-imi kamp nummer 240, semifinale mixed double senior, Sara Lindskov Jacobsen aamma Maluk Tiger Christoffersen, GKN. Unammissuaq Jonna Andreasen aamma Inuk Lennert, B-67. Dommeriussaaq Sivert Frederiksen, bane 1. Bane 1-imi Jenny Lundgren. Bane 1-imi Lenia dommeriusinnaasuni marlunnik. Bane 4-mi kamp nummer 241, mixed double senior semifinale. Rune Amadsen Rafaelsen, APK, aamma Sebastian Reimer Bendtsen, GKN. Unammissuaq Tina Amadsen Rafaelsen, GKN, aamma Malik Petersen, B-67. Dommeriussaaq Christian Egede, bane 4. Børneturnering, kamp nummer 245, damedouble U17. Nivi Larsen, Ivi Jeremiassen, Tennisklubben, unammissuaq Alaja Zip Sørensen, Line Hoffmeier, B-67, dommeriussuaq Inger Klein, bane 2. Børneseksimi, kamp nummer 242, damedouble U15, semifinale. Anneline Abelsen, NBK, aamma Kara Josefsen, Tennisklubben, unammissuaq Titi Knudsen Lorentzen, Nattoralik, aamma Nivi Kielsen, Tennisklubben. Jakob Ludvigsen er dommer, bane 6. Bane 3V, kamp nummer 243, damedouble U15, semifinale. Eva Nyhøj Larsen aamma Nuka Kuluk Lange Rosbach, JBF, unammissuat. Carla Kleist aamma Carla Søsten Johnsen. Dommeriussaaq Carl Peter Filemonsen Olsen. Bane 3. Qualifimmik kamp nummer 249, semifinale herrer gruppe 15. Sebastian Brock Kaluna, B-67, aamma Bruno K. Nathansen, Tennisklubben, unammissuat Anton Hauge, aamma Ulloriaq Lynge Rex, B-67, dommeriussaaq Jakob Ludvigsen, bane 5. Kvalitimi, kamp nummer 250, herregruppe U15, semifinale. Manu Steffensen, aamma Benedakt Titussen, NBK. Unammissuat Angutimmarik Reimer, aamma Minu Amattanneq, JBF. Ole Jakobsen, dommeriussaaq, bane 1. Bane 5-imut linjedommerinik amigaateqarpugut. Baani-itsimi linje dommerinngunik marluk. Vi vil gerne bede alle klubber om at stille med to linjedommer hver. Bane 2-mi, kamp nummer 244, damedouble U17, pulje 1, Kaja Falk, aamma Naasunnguaq Egede B-67, unammissuaq Kimmernaq Lyberth, aamma Arnannguaq Christiansen, JBF, dommeriussoq Sallak Stock, bane 2. På bane 6, kamp 246, U19. Andrea Frederiksen, Mia Rasmussen, Matualik, Mamalou Steenholdt og Elise Lundblad, AGK, på bane 6, dommer Inger Degn. Og klubberne altså gerne stille med nogle linjedommer. Det er lidt træls, det her. Bane 4-mi, kamp nummer 247, damedouble senior. Anna Arlen aamma Jonna Andreasen, B-67, unammissuaq Malene Geisler aamma Manu Holst, B-67. Nuka Madsen dommeriussaaq, bane 4. 95, kamp nummer 251, semifinale. Herre dubbel senior, Maluk Tiger Christoffersen, GKN, aamma Dati Pedersen, JBF, unammissuat Karl Jakob Thomassen, aamma Minik Pedersen, JBF. Dommeriussaaq Anne Lene Fussing Rosbach, bane 5. Bane 2B. Kamp nummer 248, damedouble senior. Trolia Mads Rafaelsen, ABK, aamma Cecilia Josefsen, U Seniors Tennisklubben, unammissuaq Sara Lindskov Jacobsen, aamma Tina Amadsen Rafaelsen, BKN. Angaju Brandt Christensen, dommeriussaaq bane 2. Q3, kamp nummer 252. Semifinale herrer double senior. Malinnguaq Egede aamma Malik T. Petersen, B-67. Unammissuat Sebastian Reimer Bendtsen aamma Tumi Gekvard Riber, BKN. Dommeriussaaq Sakak Storm, bane 3. Januaarimi qimatat issat tungujortut januaarimi allannillit dommerboardimiipput.